Асхыс аймаандағы депутаттар чӧбінің 17-ҷі тестігі нимес сессиязына залға толдыра кізі чыылыс парған. Муниципальнай ӱлгӱ бюджет пірігістерінің сидік оңдайларынаңар пастағызына чазырбин асых оңдайда чоохтирға чаратхан. Аймахта ахчадаң уғаа сидік, аал чӧптері, школалар, культура туралары чарытхы ӱчӱн тӧлебинчелер, пенсия чыындызынзар тӧлеглер итпинчелер, счёттар прай чабыл парған. Кӧбізін хайдағыр статьялар. Зарплаты, отчисление налогка, электроэнергия, отопление. Анаң ещё самый хызымыс сидік кирек парча, палалар детский садтарда адырарға. Школаларның счёттары тоже, ниме, палаларды адырып полбинчалар. Аннаңар мындағ улуғ, хайди тигі, хатығ, ниме, пу чыл иде парча. Асхыс аймааның кредит алымы 2 миллион азыра. Алымнар тӧп азында рудник чабыл парғаннаң пеер ӧс сыхханнар. Ағаа хоза республика бюджедінең дотация сині хызырыл парған. Ол ох туста Асхыс аймаанда пасха муниципальнай пӱдістер хыринда школалар паза олған садтары, культуралар туралары паза музейлер иң не кӧп саналча. Кізілер санын хызырыбысхан соонда оларны тударға аймахтың кӱзі читпинче. Аннаңар Асхыс аймаа республикадаң полызығ 320 миллион сурча. Ол ахча алымнарның саны саларға полызар. Паза муниципалитет налог чардығын айландырып пирерге сурынча. Ол тізең оңдай пазына сығып, тилир оңдай пирер. Республика пазына айланысты депутаттар пір ӱннең чарат салғаннар. Закон хоостыра о бюджете, НДФЛ, значит, хаҷан-да 100 полған процентов, ам, значит, асхынҷах, асхынҷах. И пістің, хайди, база, пос, ниме, налогооблагаемая база ахча читіспинче. Вот аның ӱчӱн пӱӱн піс решение сығарғабыс, чтобы тігі чылда, 18 чылда, піске налоговый хоостыра дотация кирек чоғыл. Піске пример, значит, НДФЛ. Піс анаң тоғынабыс. Налоговый тоғыныс, предприниматели, кем пар пістің районда, оларға даа тоғынабыс. Яхшы полар пістің. Аймахтар аразында мындағ айланысты иң пастағызын Асхыс итті.